Hai teman-teman, aku akan membuat selai. Yang kita butuhkan adalah mangkok dan sendok. Yang pertama-tama kita tuangkan lemnya. Vaselinnya. Kita aduk sampai rata. Kita tambahin dikit lagi. Kita masukkan. Jangan terlalu banyak. Sampai ngental. Jangan terlalu banyak. Sampai kental. Aduk sampai merata. Baru kita masukkan air selai. Dan ini sudah mulai mengental. Baru kita masukkan air selai. Dikit aja. Udah. Nah. Sudah mau jadi. Kita masukkan biorenya. Kita masuk. Agak lengket. Kita aduk terus. Lainnya. Begitulah cara bikin slime. Terima kasih sudah menonton. Kalau mau tahu cara bikin airnya nih, nonton yang video yang kedua ya.